Тхаьш дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйранна ламо гӀуш, тхан цӀераш техкийна. Ла илаха иллаллахӀ, эрзанне баьннашкахь наноша даьккхина, терхашкахь дой Ӏийсо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллахӀ, эрзанне баьннашкахь наноша даьккхина, терхашкахь дой Ӏийсо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллахӀ, халкъана, махкана наноша кхоьллина, цаьршинна эшна чохь майра дан хӀиттийна. Ла илаха иллаллахӀ. Ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду массо а вайнахе. Вайн тахана 13 сентябрь ду, 2020. Тахана вай хьагулдалар Ӏалашо, цель, цхьа маленький манифестация эр ду вай, пикет, чтоб кхузара вай цхьа шиъ-кхоъ семья проблема ю. ТӀаккха цхьа жима стаг ву депортировать ван хьийзош, тӀаккха кхин а тюрьма чуьра аравалале депортировать де кехаташ кечдина кхин цхьаъ ву. Иштта вай Страсбург шахьар чохь а вай зӀене яьлла кхин цхьа семья ю. Царна гӀо эша тарло, депортировать де хьийзош уьш бу. ТӀаккха Дала мукъалахь вай иштта царна гӀо хир долуш а, Ниццера тхо кхоъ-виъ веана, иштта Парижера хьагулбелла бу, иншааллахӀ, вай бахьанаш лелор ду, АллахӀ Дала вайна гӀо дийр ду, иншааллахӀ. АллахӀ Дала дикачу хьоле бохийла вай, хӀокху сингаттам болуш цара депортировать ван хьийзош берш а. Дала аьтту бойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. Иштта массех журналист баьхкина, цара дӀа а яздина, иштта тидаме а эцна. Дала мукъалахь вай бахьанаш лелор ду. Тахана цхьа маленький манифестация ю кхузахь йина. ТӀаккха вайнах а, дагестанцаш, нохчий, гӀалгӀай кхузара депортировать бийр боцуш, иштта пикет ю кхузахь еш. АллахӀ Дала гӀо дойла вайна. ТӀаккха кхузара депортировать ван хьийзош а цхьа жима стаг ву, диъ берийн да. ТӀаккха иштта, тӀаккха тюрьмара ара а валале, дело кечдина, досье кечйина депортировать ван хьийзош кхин а цхьа жима стаг ву. Иштта вай кхин цхьа семья ю цара депортировать ван хьийзош. Иштта хӀара санна долу вай оцарна гӀо хир долуш, Дала мукъалахь хӀара журналисташка хӀара дӀа а кховдош вай. Цара а вайна гӀо дийр долуш, адвокаташна а вай хӀара беш болуш болу болх а гӀо хир ду, иншааллахӀ. Вай бахьанаш лелор ду. АллахӀ Дала аьтту хьоле, дикачу хьоле бохийла уьш, веза хилла Дала Ша. Дела реза хуьлийла хӀокхузий дакъа мел лаьцначарна, гергарло ассоциаци хӀара вай манифестаци декларировать йина, хӀара хӀокху тӀехь болх бина волуш волу Адамна а гергарло, цунна а иштта кхузахь дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шун. Вай тахана дуккха хиларций, кӀезиг хиларций дац шуна, вай иштта бахьанаш леладарца ду шуна доьзниг. Шиъ бен вацахь, вай барт болуш хилчахьана Дала мукъалахь а, АллахӀ вайца ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Халкъана, махкана наноша кхоьллина, цаьршинна эшна чохь майра дан хӀиттийна. Ла илаха иллаллахӀ, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех, бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллахӀ, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех, бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллахӀ, мокхаза ламанаш даш хилла лалара, дахарехь къийсамехь яхь оха далур яц. Ла илаха иллаллахӀ, бос Ӏаьржа латта молханах лелхара, тхайша сий дохкийна, тхо лаьтта дерзур дац. Ла илаха иллаллахӀ, бос Ӏаьржа латта молханах лелхара, тхайша сий дохкийна, тхо лаьтта дерзур дац. Ла илаха иллаллахӀ. Тхо цхьа а цхьанненна Ӏуьйрделла совца дац, Ӏожалла я маршо, шиннех цхьаъ йоккхур ю. Ла илаха иллаллахӀ, йижарша кхечанаш, эшаршца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша, хьунаршна латтадо. Ла илаха иллаллахӀ, йижарша кхечанаш, эшаршца ерзайо, хьомсарчу бӀаьргаша, хьунаршна латтадо.